Kitchen si litum delimitation meeting mate MLA constituency kipabat ja Aphuthak kitchen si la so to piga Aphuthak litum chin kitchen mai pon nang la se la so Aphuthak nili ilitum asar jai Kathar san ho pasuni ni tuning ripon lo la so MLA constituencies kipabat ilitum apan kopi lo ale la pen kopi akenang so si ilitum MLA constituency ilitum kipabat akenang so lo la so Aphuthak se nilihin ben tuning ripon lo la se alang ipan klar dak pen na pathan pon je pansi tuning rila sa India Constitution Article 324 ateng pensi Election Commission of India ke pedolo senglo la Election Commission of India atu non achiklo herepo achiklo inquire troxy la ben inquire nerke dak Guwahati wangji pusipu hala dak alang litum berta lo long ke to ateng ke aning ke hangatum aling memorandum pidunai pala memorandum pidunai alang ke itum Karbi atum pa Anglong aratum dak Karbi Anglong la pen di Mahasau Angbong ke dua tu kamathan angya bangel ko hello non mat ke Assam Assembly long Pharo isira in koira throk IMLA do ang hoy do la per IMLA da do chief minister pen Pharo isira in koira throk la Pharo isira in koira throk ang bong pen itu Anglong aso IMLA ke bang phove Karbi Anglong bang phli la pen di Mahasau inut bang phli la bang pho bang phove bang phong bong hadak ingtang rak lote labang ponta patihun nut untema seta jasmet ke ingtang rak nang yabang si alam ke thelo ahogalam men le pudam lote okhel gogoi inut pe seta alang li assembly long patihun nut di non ilitum Karbi Anglong pen di Mahasau MLA tungge doma ve mata itum chinyu ne la si alama bang ke do nang gi po bang ta eson no tema seta do parte do tanang po parte po bang kalilo at hala do ong edet do joy bang sita a vote bang ge do kokle po mati hala bang ge la si amunit MLA do nai la po bang yo eson bang ge intang ni aben MLA ta do nai la si itum alam Anglong arata to makisung alam ilihadak kaning jedun aboy pitagi la si hala bang akhei dum nanang peredi la boleh pot si non mat ing phove na pot itum ang hoi pe ong nei la pusi non ilitum ke hang do na po ka demand do na po ang hoi pe ong nei ponte ilitum mathalo ni tu aja dung ke Karbi Anglong NC Hills ang bom bang kep bang nai non ge bang pho pot bang kep nai pul bang kep nai pu ilitum pusita non ilitum APHLC CC committee atum an kamathanang ji kela hello koloso a area si ke than pen a area selam se a constituency selam unjima lal halaka selam hot esona bang ke mathanang po itum Anglong arat atum a constituency tin sita ake ong nang po lapula muthe lale ke dor ka lilang tema athema hala ke chiatum han khang khete lage non ko ong edese ko bang nang ong nak le pa inang ji era bang ke pape wang long le det nei Karbi Anglong NC Hills Arlo la bang se alam ke thela vote nang pe pi dun long le det nei la bang se alam ke thela MLA nang pe thur dun long le det nei non ating ke councilor long ta bang ke chiatum nang thur dun long lok lo antel la so teng le lang am te MLA ta nang thur dun long lo abinong ke kala council nang thur dun long le pe me ya thai bang si nang thur dun long lok lo pulatan te MLA la pen MP nang thur dun long le det ji akam alam si abele abinong ke la lo itu ni chelang nam ni setan non amat ke non pini arni alam bang ke ilitung mama thanai non inquire troxy inquire ner ke parni kopilo ilitung I pudunang po lahelo APHLC a leader tum an kama thanai
la si APHLC leader tum phan an la pen ke CC committee president secretary tum phan an ta nili nat pen APHLC pen ka chuning ri ke alang litum pe prap jing pen do thek the sang thek the pen ko pp arong ko lo so arong ai hui si isia constituency na piludu na ima ding for example itum West Karbi Anglong non ke ilitum dak West Karbi Anglong pen si lam ning jelo West Karbi Anglong ante kolololo itum MLA seat ke claim nai ison bange mathalo doramla amri chinthong la le isi MLA nampo la pen isia bange socheng amreng la pen hamren la le isi nampo la pen isia bange la ke kopli bithum la pen rongkhang la le isi nampo usi ili to mathal la chogima la lo no itu matani west ana to banglo lage la pen NC Hills bange lage di masa la pen hala Anglong arat kuki mara tum arjuda aphan arjudam nahi tema alang litum ka matha ko solno ma ke kroji haflong area isi la pen hala ko pun ma yong ho rong so bang ali haflong pen la pu la subdivision isi dolang mai bong isi la pen haflong isi putong ili pudu nai ma da ke hadaka munita kom he water aphai bang ko ana isi assembly along ko ana mulit ke do ko ana water population edo pensi isi assembly sing bo MLA constituency bang nilila bang chini pe me melang la si nilitum hala instruction hadi ha DC office pen hang nam nei pini nang litum dak West Karbi Anglong le do tu dak West Karbi Anglong DC along dam si hala election branch pen la instruction hang nam ni nilipan DC nang pi pu se pu athema la ke confidential bostu gali la si nang PG pu se pu nang litum hang nam le te nang PG ar ko hala so instruction guideline nang la pen son bang si ta elitum chini ve ni arong ko pp arong lo de la 1951 census kala kichigalong la 1951 along ke la ke arong tok ke tok do o hadi seta la ke ha pharo krisir ke ra phokera isian kan se selam bapot la songbom non apige rong Akimi-Mla nang seng olume ne ke mati la hello neli ka mata non man ke nili la se ning ye po la pen ka pe prap nang po ko mat ma memorandum ke pidun kang tung alang litum pidun nang po seta ako Karbi tu mako chok damjang da chok sedaji la ta ning isivet pen si pidun tek lo te la si ke magic le Oke, isi lamo sami dak galju ke chini kan tumange la soba itu assembly babaji la MLA constituency babaji bolong ke itu APHLC det pen ke krem bubang ke asap ke chok chedo ko ma la kadu be chingwai sarve ni si extending vedan la survey vedan kadu be chilang tur pen kape asong tum hampang song tum pen jat pen aja dum han elitum chingki da me consult da me sedan ne liama tha BJP son ke la ke elitum chingki da le ve bon tum bange la tum bange la ke che tum han ko poson lo ma pe hai unverji la bang se ala tum ma tha ji ma ti la no te la tum ko clear song ke si MLA se asin tidiat ko ke che tum aphan det papi thur na pu si hala tum ninge thurong da thek la la si hala tum menge chingki ji ke aleve pu si nili ma tha setelah kaprek sung tumen mga chingki congress tum da chik thelo tum da du clip ta tek do mange ningye thu the det la po bang la thek ala do mange tu te sar la bang ma cloud up aveda lo je itu West Karbi Anglong bang ke is non bang ke constituency sirkep lo la constituency sirkep along voters population la bang ke penang dulo 6 lakhs above dulo la 6 lakhs 6 lakh boro bodi la voters Karbi Anglong nang siji alai Karbi Anglong nang siji la West Karbi Anglong bang ke lakh ni bang te lakh ni yang mo pen mo pen ke than me ka son bang ke itum MLA sit ke thom bak se do po West Karbi Anglong te ke thom du un ma do ni pa ma la bang chok isi MLA sit bang chok ti po ma bang ili tum nge hang dun bor ide de tik lo athema
หลักนี่พลเตตุม MLA ลองนี่สิลองดุนจอจีWest Karbi ang long hedi lan nang pi man ang pi pe ma sita ilitum mga hangnun bo idet bisaralam Manipur along Manipur not head Manipur sorbe ching ki gala tum ke MLA inut aphan lak thom kebet tu ki koi suri thom kebet suri thom kebet voters lu te lag MLA inut lu usia dar ki la pen Meghaloi ta lason ko Nagaland ta lason ita ilitum pang Assam bang go sonoma itu autonomous state long dia apige lage du umisen po nanange autonomous state ta long le der lang yo la si ilitum ari deng ave der lo la bang gi puji pan seta ilitum bang ni li matha ge suri throk kepen inut ba suri pok kepen inut pusi tum demand du nang yer ko ke hang at least in long hill area an ke pu du nai Assam plain area la le song ga prek la dan itu bang hill area ke amuni le kom tu dia seta area bang the o ke ahawar ang kang bang the o ti ke la pu ya kam ke claim nang ni ke ejabet ke te to war da ki ding da ejabet pu ke te to war ajak ki ding ka la pu lo MLA a population kom hek amat to war ajak ta thi hek pu bang kalidet ke te da ke ya la sila salam bang itum pudun dan kok ko ko ke ni puji tu mani kan ninge dun assessment ni ma la chalo kan ninge dun ki atum do ten ninge dun tame tu sar hai alam ke lagi mo pun pu wang son ta ding lo ma jo pa ta jo st lo thomas lo ta hai bang le chin ki dun pon tha la plain district ating bang da ka pen chong ne de mo pa la te long lon Manipur ku sa Nagaland ku sa Meghalaya ku sa na ta tu me comic man si MLA nu sonar komsin tum tawar sai long na ko lo si development pan kapang tangi ku lam te kalang di masih curul lah sah lapen adum chu atau pig dan chu pig lo nama di apa mau tance nona ge la so tawari ja te met pu de non ilitum na rubun pa ne ilitum adum chu atau pig lo ilitum kacing kija pandam tu pig lo na masih second atau pig bang kelalo ilitum council along kecari bom government nanti BJP सरकार pen non jasemet Karbi Anglong along kacing tur puamen pen menang am hemsu ke rondulo lapen aruno doi tang ho kopine jol jibon tang ho lasun council pen menang am askim Karbi Anglong aradat mapan ron bak pon lo setame ilitum thegdun long lo ilitum la inglong aso tum ko ansi ke long dun nangrima hala so ting ilitum makar inglong aso tum bang long dun dede lapen budame lo bulo te BJP itu bang ilitum Karbi ada pana bangke kelang ke pangkri ason si ilitum thek pon long lo masih la so putha nilihin pen klarda pen ke pathan pon je pan ilitum malong na se tong dun ati hai habing tidu masih alang ni pan la so putha setame klarda pen ke pathan pon je pasi chuning ri pon masih nangin pen ta keching si ga porn bi pon ba churu lo la si nilin bang than mo bang la lo keching si than mo ji ke nili Duaramla constituency Aphuthak se than po ta si parsi het lo tumi digo ni tum Duaramla la hemso PMAYG ko a scheme pen la kiduk get arala tum han la bangso hemso keron ke bacetang te Aphuthak se than po ta so pen ke than ma la lo tum BJP ya सरकार तुम इंग्लॉन्ग अरब खान किला अपन क्री पुगे आंग थेक बंके नॉन थेक दालो अलामा रहलो दुआराम लालोंग पांगरुम पे हेमसो ना के लेके 700 एबव दो फारो ट्रॉक्सी आबाद दो ला फारो ट्रॉक्सी आबाद लोंग पे इतुम दाम नितुम लांगलो पेनान लाकू इंग्लॉन्ग अपार इतुम इंग्लॉन्ग सो खेगी दो पुलिंग सेंटर along ke ICC पुलिंग सेंटर along rong potrok duji rong potrok along pen isiram lo krokengdang puling seンター along ke khoda hemsun nangle lo dong thong vet la pen la son si ke ya ba ku arong lo
kia ba arong lo ke don ko ani Thuji da tiwa ke tu khada hem sudan le ki don le la pe na son si khumrai kora khada tiwa ke tum tiwa ke na ke du thekti lo da tiwa ke tum don ko ani ke du don pharo ba Thuji khada hem sudan le ke don thong le la ke non le test lo 2022 23 a list no la bang ha la si to hola bange non jasemena nangke de mi pulo to along benge doni don thom arong benge doni dom song seta lada ke thek thulong la hemlo isi ning oi bi ning du bi mela mela lo hola etum lapu plan na duaram la plan par la kapega prek kiche ki bi ya kido kiche ki bi ya khetum kido pooling center lo hoda ke adon pharo se ahemalis na lida don pharo side isilam lo hatigora pooling center long ta don pharo abadu lapen ke langteng ti mongorong pooling center long ta don pharo du dalimbar ya piasong ta don pharo du la don pharo ke lake kiche ki bi khela angtamen ke bang akeche ki bi khe tum detsi hemso bang ke chirai lablo la tum manse amen bang ta survey lo la tum hanse amen jogun lablo la sini ripu kang to bang ke la BJP awar tum rong malom la me meeting ke hangpon ahema sai pa chu kok itu minglong arat pan me meeting BJP along meeting ke pon te lana pora ke pana hopen alang tum hemsong da tum hang bidun te kedar ma khoda local leader tum alang tum ka chiki leader sa tum kopia ki jalo tum mange ame tha khe tum phan bang ke panung kusi ha bongali bihari khomia tum se la tum mange aboy pitu lasi la so butha ningduk pikhangja lasi lason nangke mandet lapuson lake bidi kang ni muda esi do chalo lasi lason nang mandet nang cheplang det Aphuthak nili puilu tumasa panse nili arjuing tu lasi laso butha ladak kopia bidi kang ni se inglong hala dak local leader tum pooling center local leader sa tumba ke amen jok dun ta hai pumni kumani ke voter ID kale kon pomani ke pini passbook lason ke ronglong ke paru ke dupik ta hai ben thek dun long lo sada danan ke le bang ke kece tunga men nam ong na labang kopi Aphuthak la koson men sila son cheplang mong lo sa la nang hin tan ba ba ni ma ni liama tha kachini ili tung kachini daw nai la hello BJP ke lage national party Aphuthak ta dharma Aphuthak si lage keseng Hindu to nahi pumate Hindu atom phanan lake lapen tribal atom phan ke lapen scheduled caste lapen scheduled tribal atom khe tom phan ke pivir dia nahi tu si alang litum ke hang la si tribal atom mangbong Hindu lemanun tu si ta la tom phan ke pivir nahi pumate di la si latum khe Aphuthak si ke claim ki pudam ke dharma pulo se ta khe Aphuthak si ke claim non BJP pulote niligama thake BJP pupwe der ba Bongo Sena Joyi Party pupurong si me pun lage non dan ke teglong alista Bongo Sena tum ong nei le di Bongo Sena tum rong isi amen de dot et Karbi tum tiwa tum an ke dupt amen ove der lage an ke claim do na bangke alidar ke krong dun hala rong beti BJP workers tu hadi bahaduri o he ala tu nang nompan reson nang pipe pupi ni nang dun dede pu tu me hala tum se claim lo la so alias an ge ho la so BJP a worker hala BJP nang dun dede nang nompan hemsuta nang pipe hadi non dun tu eta pipe de alama ge la si dun tu eta pipe lo athema Karbi pinak tiwa pinak ke tribal pinak ke la ge pipe lo la tum ge Angen non ili ninge jang je me bangke lage schedule tribe schedule 6 schedule area mante di 6 schedule area pulote abinong ke tribal tumphan anji pichot nani ipu ke amanor bangke tribal kalia tumphan anji pichot nani puti pinchong rong la BJP do bangke la Aphuthak ta koiso apoisa re bangke la ta tribal tumphan pulata tribal welfare ministry pensi Tribal Welfare Fund pensi, Puji pensi ha Delhi penang kelu.
ai non ki pigela ke tribal kalia to man ke che to man lo la puye la si la bangke ilitum lai hua ka he no pange che pe job ji pulo tam te la ke BJP Congress la pen la National Party CPIML tam ho la hua itum man ke itum arong pa pe wang long le de la akam claim clear de la ke election ho yo itum arong pa pe wang long le de nei la pu claim clear de la ke la son si itum a poisa si itum manang PG a poisa si itum manang PG a hem so si bang phan si pi thu rong bom po la ke che to man si ai ge la pu pi thu bom ma de lang tha he hala ke che to mang ke ai hem nga chi kim ji ga li long li da dak in ni da in ni long li bu si pu hala $60 ron bang ke ai ge non ge ye long li ke pi long li bang ke la ke bat thu lo alam mang ke a kai hello thu wing alam lo a hem si kim pi thu lo non bang ke ye BJP to bang kapar lin lo la di la si la ke ning da jang je me la pe ning da oi me sarkar athema kape hai dun ge la ta Karbi tum le lo gen da election ho di phakok than ni hor tum dun chip la haroi si la ben si ko we om pen si la ke plang i lo gen de la hello itum election ho hello i chok chin nei ke itum ge claim ante Karbi tum ge ai hala ge duk ne tum ge duk oti ho po duk thu mu chot po lage non thek long lo gen de nang pi thu the mu chot po nang ko we om pen phakok than ni pen ma si nang phan hem son na nang pi pe de to vote isi pi do no ma la son si nang pin chong do lo lage la si lage e son bang ni choning ring tum he di nang litum dwaram la ACC committee aphan APHLC ACC committee aphan e churo nang kok lo non akaprek ACC committee atum anta la bang so list abang endun etangi lage internet long bola yo internet long education tela non man endun etangi pen along tinta ilitum lason ka pe plang long le det je phan je isi a king kam che jordan kok po ilitum